Máme tu nejaké blondiny? Dobre, radšej nie. Ale nie, predsa, však skúsime. Inak vieš, Však oni je pochopia, tak či tak. Môžeš povedať. No, jak sa hovorí, že viete, prečo blondína nespravila vodičák? Sedí v aute normálne s inštruktorom aj s policajtom vzadu jazda, idú pred kruhačom, pozerá blondína. 40 píše pred kruhačom. No dobre, a čo zrobila? Obišla kruhač 40 krát dookola. Aj to som spočítala. Výborné. No dobre, viem, že to nebolo veľmi vtipné, takže predstav nám, čo je... No, takže ak už Lukáš začal s takou témou autoškoly, tak mnohí z vás, vlastne asi skoro všetci, si určite pamätáte na svoju prvú jazdu v autoškole. Keďže to už bolo dávno, no tak ktorí to majú čerstvé, tí mladší. Takže naši chlapci vám to tak v krátkosti predvedú. Akí chlapci? No, chlapec a naša spolužiačka. A po nich sa predstaví aj naša spolužiačka Daniela, že by ste si nemysleli, že len Marek je pekne tancovať a že... Aby, David, dnes maturuješ. No, super. Dobre, ale teraz ma napadol hneď jeden vtip, tak aj vám to poviem, že by sme neboli na sucho, ne? No, poď. Takže... bez stáže, dnes maturujem. Dobre, ide cigán, má ako... Sorry, dúfam, že... Róm. Má Róm jazdu ako normálne na... Má Róm? Róm Róm. jazdu, chce spraviť vodičák. Zrazu idú v aute, nie všetko, policajt, inštruktor. Zrazu prejdú popri jednej značke a inštruktor sa pýta Róma. Aká bola to tá značka Ferry? Hej, povedz, aká bola značka. A cigán hovorí, hliníková, obracíme. Dobre, takže nebudeme to naťahovať a nech nám to ukážu naši spolužiaci a spolužiačka. Takže pripravte sa na autoškolu. 3, 2, 1, 3. Počekajcie, użyć za mną. Może za to, no. Nie lubię czekać cały dzień. Przyjdę do motora i idziemy. A to co ma to znamienia? Dozadu co miał w taksiku? Dobre, już Ja się pomyliłam. A dane umieli. Kilby bąką idziemy. Nastajemy szydiska, zbytniaki. Naštartujemy. Zapniemy światła pierwsze. Mam. Damy rýchlosť. A co bez spojki? Spojka wzięła do ręku, czy co to ma być? Prepacy, nie kryjcie na mnie. Co to jest agresywny? Ja na tebe agresywny. Agresywny ste na mnie. Však ja taký zlatý na teba, ty to povieš. Ej, čo mám? Či nás to mali, nás tu zaraz pijú. A to bude počemu. Hej, no. No dobre, daj rýchlosť, ideme, už mi ešte vodu tu nevytríme. Damy rýchlosť. A si ideme spojku. Ta z ruku! Tak to chcesz do to widziała, ty szalena. No kiedy, że spojka z ruku styska? Na internecie widziała. Ty nie pan na internecie, keď si hovorím ja, stiska, že spojka znovu, ale samo perši to kopita znovu dolo, bo to tak šoferovať nedá. Tego po co taki szumny? Šumný, nešumný, tá, co som ci povedal. A musi. Musíš. Ja już dałam. No, a teraz môžeme ísť. Startujemy, światło mamy, damy spojku i idziemy. A že by si znal, a to motor dvojku má, hej, tak tam na hlap, ty, na opoplupa. Idziemy spojku, damy dwójku. No, kľúče, predveď, pred toho perša prekážka, obehneme to ten traktor. A to jest Wojtku. Na co chcemy takie pyta, że ci zwieczku, jak mają wieczku? Jasne, że i zwieczku biegniemy. Ty tu mienieszka rozy do czystej, ja tu przyjdę do nerwy przy tebe. Ja nie znała. Co dawaj, obełę, nie papuluj tyle. A w po prawej stronie co się po chodniku obełuje? Jezus Maria, to co ja się dożył? Po lewej. Po lewej, hej. Damy sobie A, Wojtku. hej, kiedy obełujemy, to się tak zwiknie, no. Ja widziałam w internecie. Opatrz, jaki ten hopy, to cię nie ma spać, to szansa. Dawaj do pola, to się normalna primo dwoma rukami. Chcemy zabić, że się chcemy dożyć maturyty. Hamuj, hamuj, że to robisz? Co? Semafor, co nie widzisz?
to taki światełka, ale kiedy tam świeci, to ta czerwona, co aj nam świeci, tam masz zahamować. Добре, вас будемо заходу, не дуйте ще. No, na bludce se pamiętaj, teraz świeci zielona, ta idziemy. Добре, спойку і кнопку і там. No, teraz tu opać prawo. Do prawa są ci powiedzą, co mnie nie słuchasz? Добре! Не крийте по mnie! No, ta na bludce się świeciła, ej. Do prawa. Metry, że to nie wiesz przecepy! To co? Ja tam nic nie wiedziała, co to było, це? Tak, już teraz nie już leciała do żeredla, co się zrobiła? Poczekaj, co? A do toho patrí mety na bok, lupa, Ježiš Mario, však tu máš hore žveredlo, do toho paď. Ja, dobre, no. Co tam, tak chodzi, tam taki... Możesz reagować, co je? A to tu máš na to tak na blúd, že obída un pijany, hej? Takie za więcej puknica. Naš so, už ochap tak a ísť ďalej, bo ty me tu privedeš, že nešťastáš. Tu na tým na parkovisku na boku odbočíš doprava, tam zostanieme a vystúpiš na co už hetman z hlavy, ty šalená, po čisto, koniec tobu. Nie. A vidíš to ten mur tam vpredu? Widzi. Ta nie, že ho pobočkaš, nechcem ho vidieť spred sobu, hej? Nic się nie bójcie. No, tak idziemy. Da co som ci powiedział, ty szalena! Kazał mi ci ten mur nie chcę widzieć przed sobą. No a ty już to musisz poboczkać. Pale tam ten predok rozbity, chladzi czudu, A nie co? cały naraz i dołu poszkrapany, ta cześć, no jaka to będzie szkoda? Ja nie chcę, Nie chcela, tak się mi rozjedna. Dawaj do preukadnej ci narobem czarnych body od werchu po spodu. Kiedy będziesz papulować, zostaniesz i na jutro. Dawaj, cały. Musi. Musisz, da co są powiedział, A musisz. nie dobry ponik, dajcie. Żadne takie nie budzę. Pan instruktor. A biurko nie masz? Jak ci zapiszę? Czekajcie. Taki fajny czarny, nie widno, że to czarne budki. Mam taki fajny centra fiksa. A to słuchajcie, to Wiko Curekoła. Kozłego. A to wasza mamka uczy na gimnazjum. Ludzie, że ona to im No, posłucha. to bez Madecka, bo tutaj nie nasza jazda. Joj, to radość mama kod, Ej, motory. To te smerołeczki, jedna pasy, twórcy znali, że trzeba. To te rifosy jak zabradzali, joj, jak lahoda. A to ty prety na nas nigdy chodzi. Co się boisz, że to na Welicy to już rozbite było, ciukane, to trzeba damy nalakować. No się nie staraj, to ja tu to wirowno, to już najmniej. A to odchoniec jak chodzi. Po prostu dostanie umyć do to wszystko bude w porządku. Ten doma, pozdrawiam mamku, najpierw lata primaturity na moją Maruszka i na Dominika Lecka może i nie zabudnie. Dobre, No, ja powiem. dobre. Majce jeszcze. Dowi.